Panichay, ancha allin kay rimapaykuwasqayki, ñuqapa sutiymi Jorge Algonero Huamancusi, fundador del conjunto Los Orzalitos de Totorabamba, Vinchus llaqta ukumanta, qamkunapiqa kachun huk allin chisiykuy kay llaqtanchikpa rimariyninpaq, y chaynallaya kay llaqtanchikpa kaqninta qhawarichisanchik kay rancha llaqtapi. Ima sumaqmi kay sumaq costumbrenchikkuna a veces chinkarichkanña, mana puntaman sumaqtachu aparichkan kay autoridadninchikkuna, paykuna yuyawayta debinchik kay sumaq sumaq costumbrenchik mana chinkarinanpaq turiy. Aswantaqa chayman hina panichay ima allincha rimarisqayki y ñuqapas chayta mañarikuni llaqta umalliqkunata, paykunaya yuyaymanarichun, hinaspaya yupaychawachunku ñuqaykuta llaqta runata, campesinota, imapaq mayninta hamunqa ñuqanchikpaman kay turista nacionales o internacionales kayna llaqtanchikpa costumbrinta qhawarispan, y kaykunaqa kay costumbrinchikkuna o kay yachayninchikkuna tayta mamapa abuelokunapa kaqqa manam chinkayta atinmanchu, aswantaqa mastam paqarinman, pullirinman imapaq yupaychasqa kananpaq, wiñaypaq qipaman quririnanpaq. Pero ñuqanchik qipancharisunchik hinaptinqa aswantaqa qipunchamuqtaqa qunqasqacha kanqa. Manacha chaytaqa munachuwanchu, ñuqaqa munayman aswantaqa kay rurayninchik, takikuyninchik, pachakuyninchik chaykuna puntaman puririnanpaq, riqsirichikunanpaq, Perú suyunchikpi hasta huk law suyukunamanpas puririnanpaq. Huk taksa takichaytaya turiy takichaykapuwayku kay sumaq uyariq wayra wasi uyariq radio pueblo wawqinchik ñañanchikkunapa, turinchikkunapa, perdón. Panichay takichaykusaq, pero chisi tumapakurtin ronkucha kachkan ronka. Chillataya turiy. Ay, carnaval, pukllay carnaval, maytataq kayta aparqamuwanki. Tayta mamaypa mana yachasqanta kaykunakama aparqamuwanki. Mama taytaypa mana musyasqanta kaykunakama pusarqamuwanki. Chaynam panichay. Gracias.